Tuhan yang mahita, asini rohama dihamu dohot dame, nasian Tuhan debata ama, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amin. Salam, huria na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus, ruas ni huria HKBP nasa distrik 10 Medan Acehon, berita nauli turpuk epistel tujamita pertangyangan di minggu patuluhon dung Trinitatis tersurat do di buku Evangelium Matius biduonom ayat 25 sahat rodi ayat 34 songonoma didok hujahahoma di tonga-tongata alani ido ubahen nahudok tuhamuna unang holsohok kamu hosamu na sumarihon si panganon manang daging muna pasari-sari parabiton da marga hosa sian si panganon da mangat daging siap parabiton berek kamu mapidong akan namartonga-tonga langit akan naso manabur naso manggotil naso papunguhon tu sopo tong do di parmudu-mudu amamuna na di banua gijangi nasida. Da godang dope hasurungam muna siani. Ise hamu marhuaso pagadahon ariarina nanggosa astaga jangna. Anggo tungsian pakol sohono ni rohana. Boasa atong hol sohono muna parabiton. Patakasamuma partubu ni bunga-bunga na diladangi. Akan naso mangula jala naso manggati au madok tuhamuna garis si Salomo uju di bungaran ni hasangapon nai ibana gari so mamake songon bunga-bunga sada asa molo songoni di parulo si debata duhut-duhut na diladangi na jongjong songo sadarion na tupa dipuru ni marsugut nai lam hamuma lam so parulusan na ue hamu siotik hapor siaon atong unang mahol soar rohamuna madok ahama panganon nami ahama inumon nami ahama parabiton nami akasi pilibe gudo na makarikoton saluhud na sisongoni diboto amamuna na di banua gijangido naung rikot akai dihamu. Say jumulo ma luluy hamu harajaon ni debata dohot hati goranna. Dungi tabahonon na dosude aka odeng tuhamuna. Atong unang ma holsohok kamu ari marsugot ay sarihon ni ari marsugot do narikot disi. Say do molo marsiporsan hasusaan nabi aka ari. Ido sahatna hurian na pinasupaso ni Tuhata Yesus Kristus adong do hata ni bukwedeta na madok dinahumol sorohaki pasari hanguluaki tibu bolok kono kupe holsok kusasudi ay ididokon Jesusi Tuhata na disurgoi na sumari hongulumi denggan sudenai buku de nomor 417 ayat sada. Amanginang nunga gabe sada pangalaho di ngulu ni hitajol maon ima nasay holsoan. Holsoan ima pangalaho nasay pajoluhon diri na mga dopi dohot mga tusi ahado naneng masa tuaka ari naneng ro di nguluna. Molo di hata Indonesia, hata holsoon diterjemah do khawatir. Di bahinia kamanginang molo dipatakas tu hita. Ise masya kita hurohan na sohea holsoan. Ganup jolma heado holsoan. Bahkan jojot holsoan boy do mabuat kita sahat tu na morong-orong. Hape sa sitong na molohol soa kita dada pasaihon natahol sohoni alai gabi manabay holsoni rohatta do jujut di tonga-tonga ni nguluta
Holso manang khawatir dibuat dosian hatagorik namadok merimau. Namar lapatan terbagi manang tersagi manang manaon beban alani pikirata di tonga-tonga ni nguluta. Turpuk tao na manginangi mataringot tu pangajarion unang holsoan. Imas ada bagian jamita didolok pangajarion na pinasahat ni Tuhan Yesus Kristus. Marjamita Tuhan Yesus tutorok akahalak Yahudi di abad na parjului ala tongodo na sida di bagasan tekanan penjajahan pemerintahan Romawi soang songoni nang dohot pemberlakuan pajak yang tinggi, suang songoni do nang dohot dia ka ketimpangan kesenjangan sosial, nang dohot aka ketidakadilan di tonga-tonga ni parsauran ni ngulu nasida, nang dohot dia ka hamaulon ekonomi di parnguluna. Ido bahen na gudang do jolma nasai holsoan di tonga-tonga ni nguluna. Dakolan halak Yahudi na niajaran ni Tuhan Yesus. Lumobi masaha tu partikianon di ngulu ni hita jolma ngatung disagi be tingkatan niya kahinarikot ni di tonga-tonga ni ngulu ni hita jolma di partikianon. Adong do na masagihon niya kamanginang diguari may tu kebutuhan dasar manang kebutuhan primer ni hita jolma. Di holsohod do di kebutuhan dasar ni hita jolma contohna di sipanganon, di parabiton, nang suang songoni taringot tu inganan manang bagas jabu. Adong musedo nataguari manang disagi di hita jolma nuaingon kebutuhan ni hita jolma di tingkat sekunder manang tadok majoy dia kanarikot laho manggohi las ni rohana sabing. Isarana kebutuhan aka alat-alat digital sonarion, handphone, suang songoni kendaraan, perabot-perabot rumah tangga yang mewah, suang songoni lau merdalani manang tu dia istilah healing nuai ngodohot akalana asing untuk mencukupkan kebahagiaan kebutuhan sekunder dihadirion ni hita jolma. Alai nangipe dia du jolma jok-jok dotong sai humolso di tonga-tonga ni nguluna. Bahkan adong do di patupa hita jolma nuaingon tingkatan ni narikot di tonga-tonga ni nguluta di dok may manang taguari nunga di kebutuhan tersier manang di hidup kemewahan. Contohna naikon marna punahon mobil yang mewah dengan merek yang ngaikonibe na pinaken ya kahalak nuaingon hataridaan na pabuahon namora ibana suang songoni rumah yang mewah dan besar, suang songoni nang dohot memake aka perhiasan untuk menunjukkan bahwa pribadi ni sasahalak jolmai patuduhon ngarikot taringot tu kemewahan manang kebutuhan tersier nakaning. Di baheni doa kamanginang di bagasan konteks si songonodo marsaringar jamita ni Tuhata Yesus Kristus nang tutonga-tongata di bagasan partikianon. Di pasahat Yesus pangajarionon laho mangalusi aka holso-holso ni halak Yahudi hati-hai termasuk ma aka halak na petani-petani kecil, akahalak na mangula di bagian nelayan, na akahalak na mangalului di ngolu si ganupari buruh harian. Mereka mengeluh bahkan humolso alani aka pendapatan na so stabil di tonga-tonga ni parngulun na sida hati-hai. Suang songonido pangajarion ni Tuhan Yesus ona kamanginang saha donang tuhita laho mangalusi aka holso-holso ni hita saluhut na jolma tu partikian nuaingon. Didok Tuhata Yesus Kristus do aka manginang marhite turpuk jami taon didok unang holso ako dingolum. Amanginang tung baha do na mabay kita holsoan di tonga-tonga ni ngulutan nuaingon. Boy doi pakorhon ni
parhepengon nasipata nunga macay maol dilului. Suang songoni mabain holsoa kita dia ka berita-berita naung tabege di partikian nuaingon harga dolar naik, suang songoni bahan bakar minyak pe melambung tinggi hargana, bahkan boy dohonota di tonga-tonga ni daerah Tamedanon suatu saat akan sulit ditemukan bahan bakar minyak. Akamanginang gudang dope na mabain holsoa rohata di tonga-tonga ni ngulutaon. Di parkarejuan, di Sipanganon, nang doho dia kekebutuhan ni narikot di nguluta si Ganupari. Tung macayapit doa ka manginang, turpuk jami taon manugunugu hita sa luhut na. Paposor rohata marhite hata ni Tuhan Yesus na madok, unang holsohok kamuho sa muna sumariho si Panganon, manang daging muna pas hari-sari parabiton. Da umarga hosa sian si Panganon, da umangat daging sian parabiton. Marhite padohanomma diodolhon Tuhan Yesus do narumikot do hosa sia si Panganon. Jala rumikot do pamatang sian parabiton. Ala hosata doho pamatang taon sia debatado. Laos ibana do na manarihon sude narikot di hosa ng dohot di pamatang ta si Ganupari. Di bahenia ka manginangdang merlaba hape jolmai molosay holsoan di bagasang uluna. Asing ni napahabis-habis sotik ki molosay holsoan. Bahka boy do gabi mangorui las ngirohata dohot hapor siota makaposi di bata pakorhon ni holso-holso di tonga-tonga ni nguluta. Akamanginang di bahit Jesus do muse hobar tuturpukon tudosan na sederhana marhite akan natinopana asa umura dia tu siya kanatoropi hati-hai taringot pangajaryon nay asa unang holsoan na sida di tonga-tonga ni pardalanan ni nguluna. Didok Tuhan Jesus do berek kamuma pidong na martonga-tonga langit. Dang manabur dohot manggotil alay di parmudu debata. Tudo sanon dang na mga jarihita kamanginang asa unang gabelosok rohata mula-ulaon alay naikon aktif do hita mangula akasiulaw ta si Ganupari songoni madalan ni debata patupahon paradehon panarihonon na di tonga-tonga ni nguluta songon nakapidong na martonga-tonga langiti mangula do na sida mga lului si Panganon na. Suang songonido adong do sa halak ahli teolog Scott na madok, jika yang lebih kecil dipelihara Tuhan, apalagi kita manusia orang yang berharga di hadapan Tuhan. Unang behol soa kita kamanginang di tonga-tonga ning uluta aladang margogo holsoi mangalusi sude aka persoalan hamaulon di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulutaon. Bahkan kekhawatiran kita manusia tidak berguna dan boleh kita katakan itu adalah hal yang sia-sia. Karena kekhawatiran itu tidak mampu menambah umur, bahkan memperpanjang hidup kita sedikit pun. Dangadong boy holsoi manabai umurta manang gajang ni nguluta di tonga-tonga ni portibyon songon nanidok ni Tuhan Yesus na kaning di bagasan turpukon. Isi hamu marhuaso pagadahon ariarina nanggo sa asta gajang na anggo tungsian pakol sohonon ni rohana ninna. Suang songoni do muse dipatudos Tuhan Yesus do napaduahon taringot tu partubu ni aka bunga-bunga na diladangi. Natubu somangula jala na somanggati hape ulina lubisian hamuliaon ni si Salomo haulion ni aka bunga-bunga na diladangi. Tarida masiani aka manginang bahwasana disariho debatado nang dohot aka naumet-met na tinopan ni debata nang lumobima hita aka jolma na tinopana makhluk yang paling istimewa yang mulia diciptakan oleh Tuhan. Di baheni marhite haporsiota tu Tuhani
lam takas maka manginang panadaw tatutuhani dang besay busisaon holsoan dito nga nga ni ngulutaw morongoro kita laho madala ni nguluta molotungpe ragam ta adupi akka hasusaani dito nga ni pardalanan ni nguluta. Adong dumuse pangajaryon ni Tuhan Jesus hobar tuturpukon. Asa marhite padohan ni Tuhan Jesus unang beholsoa kita dito nga ni ngulutaon. Disuruh Tuhan Jesus do na kita sa luhut na akahalak na say mamikirhon portibyon bahkan mga lehor rohata tu portibyon marhite na nidok na jumoloma mga lului harajaw ni debata. Di ayat 33 didok, say jumolo malului hamu harajaw ni debata dohot hatigoran na dungi tabahonon na dosude aka odeng tuhamuna. Namarlapatan aka manginang hita na mga lului harajaw ni debata namarlapatan doi naikon eahata jala iko semangat nunut dohita laho mga lului taringot tuaka na hinalomohon ni debata dito nga ni pardalanan ni nguluton. Molo aka di nguluta si ganupari tu pardagingon nang dohot hosata di boto debatado. Aha nataharikoton di bagasan nguluta si ganupari. Molo didok say jumolo lului hamu harajaon ni debata talului ma hasitongan ni debata. Dungi mangihut maka manginang akan narikot di tonga-tonga ni ngulutaon sarihonon ni debatado hita saluhut na. Di pangujungi ni turpukon di dok Tuhan Yesus domuse atong unang mahol sohok kamu ari marsugut. Ay sarihonon ni ari marsugut do narikot disi ninna. Namarlapatan dang namadok naswadong beparukilota di ari marsugut alay asa totong mangulu ni hita jolmaon mga leho gugutta pikirata mga dupia kanamasa dingulutaon mardongan pos ni roha jala nabui do hamonakonotay di bagasan tuhata Jesus Kristus na marguguiho kita. Akamanginang ruas ni huria ni HKBP di distrik 10 Medan Acehon ang giat ma saluhut na hita boy pasidikon manang na mengontrol akaroha na say jut holsoan dito nga ni pardalanan ni ngulutaon. Unang magabeta buat na seharusna di dalam kehendak kontrol Tuhan Allah alay gabeta huti na seharusna ulaon ni debatado dito nga ni nguluta. Termasuk manang dohot akanamasa tuari marsugot itu adalah rencana dan rahasia besar oleh Tuhan. Unang pola loja hita mamikiri taringot tu na masasugot alay asa di bagasan na sadarion alana say do molo marsiporsan hasusaan nabi akari ninna. Asa anggiat ma boy hita saluhut na aka manginang margugo madala ni ngulutaon padaohon na sa holso-holso ni rohata jala molo tung peta adu piragam niya kaholso dito nga ni portibyon pojot ni roha pikirata hata ni tuhata madok nang dito nga ni edita madok pasahat ma nahinolsohon ni roham di bagasan tangiyang asa taruliho ninna tusi matabuan asa marparsaura kita rapdohot di bata na totong sumarihon nguluta si ganupari. Amen martangyang mahita. Tuhan debata ama nami pinuji maho naguk asini roha natotong mamasumasu ngulu nami akan naniasyamu sahat ro di bagasan tikyon. Mauliate matuhan di palwaso marsaringar hatam di tonga-tonga nami marhite pangajaryomu asa unang sayholsoa kami di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulu namyon ay tukdoho Tuhan sumarihon saluhut na akan narikot di tonga-tonga ni ngulu namyon di baheni papos maroha nami Tuhan
mangihuto ko makaporsiay ho di pardalanan ni ngulo nami di tanoon. Tuhan di bata ama nami, margogo mahatam mangula dito nga to nga ni ngulo nami, marhite hatami mahami, marpakuling, mardalan, mangula aka ulaw nami. Asi maroham Tuhan pasu-pasu ma, sadok suderuas ni Huriam, HKBP na sa distrik sa Pulo Medan Acehon, siyan na met-met sahat rodi na magudang, mardame so nang saluhut na luwasom mo, dito nga to nga ni bagas, dito nga to nga ni parsauran, dito nga to nga ni parkarijuan, dito nga to nga ni parhuriaon, lomo ni roham manasaud, dito nga to nga ni ngulo nami. Tuhan sesa na sa dusa nami diadupam mo, di bagasan guar ni anak mo, Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen.